tren iba rodando sobre sus rieles. Era en los días de mi dorada primavera y era en mi Nicaragua natal. De pronto, entre las copas de los árboles vi un cono gigantesco, calvo y desnudo, y lleno de antiguo orgullo triunfal. Ya había yo leído a Hugo y la leyenda que Squire le enseñó. Como una vasta tienda vi aquel coloso negro ante el sol, maravilloso de majestad. Padre viejo que se duplica en el armonioso espejo de un agua perla, esmeralda, col, agua de un vario verde y de un gris tan cambiante que discernir no deja su ópalo y su diamante a la vasta llama tropical. Momotombo se alzaba lírico y soberano. Yo tenía 15 años. Una estrella en la mano. Y era en mi Nicaragua natal. Ya estaba yo nutrido de Oviedo y de Gomara. Y mi alma florecida soñaba historia rara. Fábula, cuento, romance, amor de conquistas, victorias de caballeros bravos, incas y sacerdotes, prisioneros y esclavos, plumas y oro, audacia, esplendor. Y llegué y vi en las nubes la prestigiosa testa de aquel cono de siglos, de aquel volcán de gesta que era ante mí de revelación. Señor de las alturas, emperador del agua, a sus pies el divino lago de Managua, con islas todas, luz y canción. Momotombo, exclamé, oh nombre de epopeya, con razón Hugo el Grande en tu onomatopeya, ritmo escuchó que es de eternidad. Dijérase que fueses para las sombras dique, desde que oyera el blanco la lengua del cacique en sus discursos de libertad. Padre de fuego y piedra, yo te pedía ese día tu secreto de llamas, tu arcano de armonía, la iniciación que podías dar. Por ti pensé en lo inmenso de osas y peliones, en que arriba hay titanes en las constelaciones y abajo dentro la tierra y el mar. Oh, Momotombo, ronco y sonoro, te amo porque a tu evocación vienen a mí otra vez, obedeciendo a un íntimo reclamo, perfumes de mi infancia, brisas de mi niñez. Los estandartes de la tarde y de la aurora, nunca los vi más bellos que alzado sobre ti, toda zafir la cúpula sonora sobre los triunfos de oro, de esmeralda y rubí. Cuando las Babilonias del poniente, en purpúreas catástrofes hacia la inmensidad, rodaban tras la augusta soberbia de tu frente, eras tú como el símbolo de la serenidad. En tu incesante hornalla vi la perpetua guerra, en tu roca unidades que nunca acabarán. Sentí en tus terremotos la brama de la tierra y la inmortalidad de Pan. Con un alma volcánica entré en la dura vida. Aquilón y huracán sufrió mi corazón, y de mi mente mueven la cimera encendida. Huracán y Aquilón. Tu voz escuchó un día Cristóforo Colombo. Hugo cantó tu gesta legendaria. Los dos fueron como tú, enormes, Momotombo, montañas habitadas por el fuego de Dios. Hacia el misterio caen poetas y montañas, y romperás el cielo de cristal cuando luchen sonando de Pan las siete cañas y la trompeta del juicio final.